An í seo miodóg os mo chomhair amach? An doirnín chun mo láimhe? Seo, cuirim greim ort. Níl tú agam, ach fós feicim ann thú. Nach ionann duit, a aisling dhubh, an lámh is an tsúil? Nó an é nach ionadach miodóg na meabhrach, cruthú bréagach, á chothú ag an intinn docheansaithe? Bagraíonn tú i dtreo an tseomra mé. Tá sé beo fós is mé ag bagairt liom. Ar aghaidh linn is tá sé déanta. An cloigín, ar chloise tú é, a Rí, mar lena claíomh.